Ай, красавчик!
Ага. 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 Ага.
Разворот! Руслан, разворот! Ура! Пича! Самата, дали! Там ортаға кет. Бажа кет ары қарай. Ай. Секіреш. Ай. Ramazan, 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 Ramazan,
كيري أمرا كيري أمرا أريش يلا سال ييج بليش رمضان ييج شكله بوتشي يلا نديم Yeah.
Бар сразу. Бар сразу. Орта. Орта. Бар, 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 бегай. Гариш, скоро, гариш. Дышай, дышай. Есть пас. Кит, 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 кит. Я екеу кімді алып шығар ашы. Бар тезірек, баста тезірек, ай. Ахан, тезірек. Ахан, тезірек. Баяқ тапсанда шықыр айдасай. Ұша, ислам бар бір. Сала, бір екі, ору ала. Я, кет, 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 кет. Орта, орта. Бар, бар, бар.
Бар бағжан. Қорқпа бағжан. Үйе сал, ей. Аруа, жалпы. Ойлай, суы! Күттай, ей. Біле, аспа, о. Ажам да, ажам. Сот юрамы бара. Сот кайтып өзде. Кайтып өзде юк. Рамазан басынды жарам иске. Рамазан бесе. Намен бар кура. Ота тшы. Артында ахали. Шошмас. Томат, Томат, дай деньги тише. Ага, не громко, тис, тис, тис. Нико, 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 Асул. Один. Хорошо. Кариш. Бахжан бати. Бахжан, айбар мен ойна, қорқпай. Тис, тис. Артын кеттей, блядь. Рушан, дай да. Хорошо, хорошо. Дамен ба, кура. Нурда. Нурда, Нурда, шып, шып. Нурда, шып, дамен. Бастасай тезірек. Айбар сұрасам деп тұр, айбар. Ислам, асықпа, Ислам. Асықпа, сенге, сенге қойып ал. Өзіңді. Сәді екіндер ортала. Ислам, асықпа, 5 сұра, 7 сұра, 7. Айбар, айбар, кеттесе ояқын. Сека, сека. Рома, дейді. Ахан, кет! Е, кімді алып тұсыңдар? Ой, баратар ел! Сағасы! Кетті, кетті! Е, кетті жоқ! Қайты, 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 қайты! Алдамрын. Хорош. Эй! Что, Ислам? Чего, уйна, уйна! Да, уйна, уйна.
Дима!
تكرميش مصاب كرسو مصاب كرسو مصاب كرسو نوضع أصلاف كان كرسو مصاب فهلا Эй, дальний жапшы, бреум, бер арай, дальний жапшы. Рико, дюк курма. Хорош. Кеттер омасы, бергай ашырса енді білес. Ашырсай. Хорош. Уйна, уйна, айбар. Thank you.
Совет, совет. Виска, виска. Никол. Сашка. Я тыскину. Хай. Я дикюм, Тайпа. Хорош. Айбарга тезрек енді. Айбар истанға. Я Айбар сон таштың самая. Я. Хорош, я кімі кеттісі енді? Давай. Нико осасың ба? Нико. Айбар кетші алдыға. Айбар, Айбар кетші, Айбар кетші, алай, кетші. Кете бер, кете бер, Айбар. Түс, түс, түс. Орта асып қалды. Дали, дали. Дали, дали. Ай, бүгін бірді оқсайсың ба? Әдем, әдем. Алтауынашы, алтауынашы. Эй, шаша сандар, замен сұрамдар, өй. Бер шынды, ебай. Ахан, берген ай. Ахан, берген, Ахан. Дай, кетіп қалды, өй. Дали. Ай, қасал. Ахан. Дали, шыншы. Дали. Дали. Алдыға. Орна, бір минут! Кешіне бұра! Бас қырамай алдың ұйы! Отаулет! Шакетші, отаулет! Көр! Көр! Кетірек, кімаш! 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 Түс, түс, Нико, түйе! Один! Один! Аканса, аканса! Ислам, доп тұраса, Ислам! Бол күт! Бай, бай, бай! Кірін, кірін! Атын жоқ! Исламға!